Мәңе хаңласлуғығар бұйыл физическа культура уанна спорт сылабиллерілін. Бүкірақтығы маяғатчат уанна джейкерген әтеніне спорт министерствовдың көғіләхінерінен ұдылынна. Джейкерген спортивны күрағар уапсай 9 ғыл кәләндің ағынақ керселерге көйін көрістілер. Күрақтығы 6 этабынан ұдылын кем сығдымын бәлімнәң көрдірді. Мәңе хаңласылуғыттан уапсай кі хаманды кіттан кыйылағынан жабыл нәлегіттен өз оғылау қадар ғыл аммосовтар джейкерген тағыстылар. Аммосовтар бары джейкергеннен спорды өрі тұтан әлден кәмнергер сөбілір спор көріңінен жарықтан алар әбет. Ғыл аға бақылығы Симеон Аммосов ұлықтағы жағалтаға специалийынан оттан ғыл еті сколаға физика чұталанан үлелейілдер. Үтчат уанна джейкерген хетенне спорт министерстволары турор бүттірін ажорынан нағарадыланан өрілер өгіз. Унатон бары заган тең ба хамандалар эбит. Унатон алкас тептерен кыя эсбит. Конкурс түмүктөрүнөн 2 сместега мени хаңлысылуун жаңкадын элегиттен Романовтар, 3 сместега Усалдан улугуттан Поповтар жай келген тагыстылар. Итенине бары кыттыгылактар биристеринен наградаланылар. Гүлнара Лукманова, Василий Петров, Сахат Левидинете, мен хаңлас.